goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Debata doha porusata, dohot hagogoota, pangurupi situtu di hagogotan, akkana mangunai tuhita, dibaheni dang mabiar behita, nang pebalik tanoon, jala lalo akadolok, laho mangarongrong tutongatongan ni laut. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, amanami na di Banua Gijang, di papatarho do dirim, marhite hite hatami, naung doho dohami di halomohon roham, marhite sian panesami di dosanami, atong papatar madirim turohanami, asa hutadahami ho, jala asa hutangihon hami suara ni anakmu, jala asa hujalohami todi parbadia, marhite hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahamu. Tapuji matuhatta marede mahita. Tatangihon mapatik ni debata, ima natar surat dipatik paduahon dohot lapatana. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon, manang sioloan. Dia do lapatan nii, odo, ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobbaon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani, jaladang jadi oloan begu, manang ulpuhon di hadatuon, jaladang jadi pos roha di ugasan homitan. Ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan debata, laho mangulaho naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulaho naho bartu patik ni. Amin. Tapuji matuhatta marede mahita.
tapauduk marohata, tatopoti madosata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan, sitopa nasana adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom, manopoti dosa nami, akka nahu ulahami marhite sian pangalau sion nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami na roai, nang sian pakateyon nami na soture, rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hona uhum hami ala ni dosa nami i. Alai, natarsol-sol bagi do hami nuaeng ala ni i. Asi maroham di hami, ale debata nami. Pardenggan basa jala para si roha doho, ala anak ni haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh matodi parbadia tu roha nami be, asa terbahen hami mangoloiho, di bagasan hati goran, dohot habadiaon, gabe sahat hami tuhanguluan na sora suda, na pinarbaga-bagam di akka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba, lambak tarimas jala para si roha godang, dang dibahen tuhita hombar tu akka dosata, jaladang di baloson tuhita hombar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba diakka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Udul maham. Tapuji matuhatta marede mahita. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di hari mingguon imana tersurat di Yohanes bidu 2 ayat sada sahatu 10 sada marresponsoria mahita majahasa. Namar bagas di huta kana dungi patoluarihon adong mana marbagas di huta kana na di luat Galilea jala di sima inani Yesus.
jadi dung hurangan anggur nasida, nina inani Yesus mamadok ibana, danga dong anggur di nasida. Dungi nina inanai mamadok akka parhubas, manang dia dohonon na tuhamu, bahen hamuma. Dungi nina Yesus mamadok nasida, gohi hamuma akka gusion aek, jadi gok situtuma di bahen. Alai didai iduk ni akka parhobasima aeki, naung gabe anggur, jaladang di boto harorona, aiholan akka parhobas, namanahui aekido ubotosa, gabe di jou ma pangulii. Asa ima tadana parjolo, nabinahen ni Yesus di hutakana, na di Galilea, papatarhon hasangapon nai, gabe porsea maak kasiseanna di ibana. Ima sahatna, martua do akkana tumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Tapuji matuhata, marede mahita. Tidakon maha porsiao tai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiao disadok portibion, rap mahita madok, au porsea dewata Jehova, ido ama pargono naso hatusan, nato mo palangi kotan, au porsea Yesus Kristus, anak di dewata Jehova nasisadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabea siaton di parbadia, andorang sohabuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di pangumuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinagsilang, na tuat tugunagturo dumitano, na mulak mangulu diari patubuhon, na manai tusurgo, lauhungdu tusiamon de bataja huba, amanai pargogo naso katudusani, disi maibana pai mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohok namate, au porsea ditodi parbadia, jala adung sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akka nabadia, dohok dihasan dosa, dohok dihatai namando, mulak mangulu sogo daging halak na umate,
doho di hangoluan na sorasuda. Amin. Udul mah. Tabege matik ting ni huriata na jaha amang situa pasaribu. Salum. Horas. Titing ni huriata tanggal 10 Januari 2025. Nomor sada, guarni minggutta sadarion ima minggu paduahon dung tri Epipanias. Topik jamita saluhut bangso marnida hatigoran dohot hamuliaon ni Jahoba. Nomor dua, panitia pembangunan. A. Marujung surat keputusan panitia pembangunan di hari tanggal 10 Februari 2025 program naso merdala dope ima mabahen master plan tu peletakan batu pertama. B. Tu program namangihut dihirim panitia pembangunan do masukan sian sudi ama na adong di huriata. C. Di patupa panitia pembangunan dohot parhalado do rapot ima di hari Kamis tanggal 27 Januari 2025 mamuka pukul 10 wita maringanan di sopo mehmet alane itu sudi amana adong di huriata anggota ni punguan kur nang peso anggota asa madohotisa. Nomor 3, pendaftaran marguru malua dohot ajaran tahun ajaran 2025. Tusudi ruas ni huriani huriata na remaja tingkat SLTA nanayang parsidohot tu katekisasi sidi marguru makatidakkon hapor seaon tahun ajaran 2025 asa Roma mendaftar tu kantor ni huriata huhut mabuan surat pengantar sia situa sektor nabe. Turuas naso melengkapi dope database dibuang ma fotokopi hotri penatorasna dohot akte no tardidina naing marguru malua. Pendaftaran marguru malua sahat tu ujung bulan Januari 2025. Nomor 4, ulang tahun kelahiran dohot perkawinan parhalado dohot suderuas ni huria pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu suderuas ni HKBP Balikpapan Baru nama kelaso di Bagasan Minggu tanggal 10 sahat tu 25 Januari 2025 hatani di Batamat dok totong mahamu marlas niroha unang masadi hamu martangiang madok moliate mahamu siala saluhut na ai ido di pangido de bata siak kamu marhite-hite Kristus Yesus sada Tesalonika 5 ayat 10 ro 10. Proses penyusunan program dohot anggaran tahun 2025 tim SOP Bibel dohot buku WD warta keuangan huria warta keuangan panitia pembangunan warta keuangan tim diakonia warta keuangan panitia Natal iuran diakonia poti parasian kerapihan persembahan syarat mendaftarkan jadi anggota HKBP Balikpapan Baru Boima tajaha di grup WA HKBP Balikpapan Baru dohot sektor manang link database HKBP Balikpapan Baru songoni matiting di huriata di Bagasan Mingguon di pasu-pasu Tuhan mahita sude mauleate horas. Tapuji matuhatta marhite kor punguan ama.
namang pardenggan basa di partikianon naik tumangyo kata pame saluna ruas ni huriam napungu di bagas coromon. Saya to dimna badima namanggo hirohan ng pikiran nami. Asa tung lamwatu si hami hatam jala di pargugui to dimi hami laho mangulahosa di ngolu nami si kano pare. Mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Hora semadi hita salhutna. Hurian itu hata ni debata nagabetur puk jamita di mingguta sadarion. Ima sian Jesaya bidu ono 12 mamukama sian ayat sada sahat rodi ayat 45. Tajahama kamanginang na kita saluna secara responsoria. Alani Sion dang tarbahen ausip jala alani Jerusalem dang olo au popoman pai mabicar hati goranna songon sodang ni mata niari jala hatuonna songon sulu-sulu na marsigorgor. Jadi gabe tupal hamuleon maho di tangan ni Jehovah, jala tupal harajaon di tangan ni debatam. Ay songon rikot ni doli-doli mangaririt na marbaju. Songon ni do rikot ni aka anakmu mangaluliho. Jala songon las ni rohan ni pangoli midana niolina. Songon ni do las ni rohan ni debatam midaho ima sahatna. Hurian itu hata nadi haholongi Yesus Kristus di parsaurata di partikianon. Songon sada hal na menarik dora. Molo jupang itong-atongan ni aka parsaurata molo nandiguari naib baru. Isarana rupani adong lagu terbaru. Sesuatu yang menarik atau menu terbaru. Menarik doon dia ke parpinigian, dia ke parsaurata. Entah itu produk-produk yang baru atau juga mungkin muncul artis atau aktor yang baru, manang model terbaru, manang na baju madotakan asing. Sesuatu yang menarik doon, itong-atongan ni parsorata mola dong na baru. Mungkin ada rasa penasaran untuk melihat bado denggado songon barita naido, bado tutu produk baruon manang goar-goar aka naib baruon. Aka manginang itong-atongan ni parsaurata idok hata ni debatado tu bangso Israel na kaningan tajaha di ayat na padohoni marhite si Jesaya idok kodo si jala ikon marguarhon goarnai baru. Ada namanya yang baru. Goarnai baru pasahatonna tutong-atongan ni bangso Israeli. Di ayat 4 idokon na tinadikon gabe hasoluan ni roha tano na halongonakinan gabe naong marharajan adong ibana na baru diubahkan diperbaharui hobar tunang pinasahat ni debata alania hapolay ko di pay baru bangso Israeli. Ahana masa tunasida. Ala memang hobar tuturpukon. Baru mulak do pehalaki sian habuangan. Sian habuangan Babel. Iloas raja Persia na sida mulak. Hape dibereng mahutana Jerusalemi. Dibereng masion inganan parsobao tu debata. Daksongon na joloibe. Dimulai halakipe laho parenggaton. Daksongon sina joloibe.
hadirion ni bangsoi dang disibe hamoronna hatongamonna daksongon natiki sebelum terbuang nasida. Alani ido rodo tu bagasa rohana sida holan mulak sabindo de luas de bata. Seheran alam daudo de bataon siatongatongan nasida. Ido benaro hatani panurang Jesaya tu nasida dang terbahenau sip dang terbahesa laho mamereng songoni keadaan ni bangsa Israeli. Ido iben na ido konibana pai mabisar hatoranganna songon sodang ni mata nyari jala hatuona songon sulu-sulu na marsikorkor. Dang terbahen nasib dang olo ibana membiarkan demikian keadaan ni bangsa Israeli. Iban iko bergerak do ibana, iko makatai do ibana. Songon panurirang ibana iko pasahaton na do tonan ni depatatu tonga-tongan ni bangsoi. Ido bena, ido kibana, adong do, dipai baru do muse. Tuhan memberikan pembaharuan. Dijajiho debatado haluaoni. Pasuangon na do muse ngolu ni bangsoi dang pasobona. Songo-songoni pardalanan ni ngolu ni bangsoi. Nangpe ala ni aka hatakangon ni rohana. Manadiko debata ubaina diuhum nasida. Dang dohonon na besongon edokonai na tinadikon. Yang ditinggalkan. Na pujung. Na dipasobbu. Hera solitadabe. Dang dipasobbu songoni. Alai diubah kadonguse, dipadenggat donguse. Gabe hasoloan ni roha. Sian na pujukinan. Sian na ditadikokinan. Gabe hasoloan ni roha. Yang ditinggalkan menjadi kesayangan. Yang diperkenankan. Jala diubah kasongotanon anak kaningi ala nunga muse tarulang diurupi dong muse bangsoi. Asa songon nedokon anak kaningani dakalongon abe. Alai gidokon nama disi nang marharajan. Jarang do memang tu tanah idokon nang marharajan. Alai namar lapatan dipasu-pasu dong musena. Na sebuah betu buah manangaha ngatobak beibana alai dipasu-pasu dong muse molo diula bangsoi. Tubuh doh kasuasuanana gabe boi parsaulihon nasida laho manarihon nasa narikot itong-atongani pardalanan ni ngulu ni bangsa. Pola do dipatudos bohama songon sahalak panguli maradopon na niolina gabe ido lasne roha. Songoni dipartudoson lasne roha ni depata maradopon bangso Israeli. Ima ala ni balga ni holong ni roha ni depata maradopon bangsona pinili ima bangso Israeli. Hurian itu hatta na dihaholongi Yesus Kristus di parsaurata di partikianona manginang dakolan tu Israelon songon na diturpukon di pasahat debata baga-baga hai baruoni gowarnai barui alai sahat do tuhita akan aporsea warnai baru, nama yang baru, dang nagabi mengubah guar di KTP tanah dimaksud na dison manang akta lahir. Alai akka jolma pardosa hinat do hita, akka pamatang na buruk do, akka jolma na lama do hita. Alai dipai baru de batama, marhite pakokopon ni Yesus Kristus i. Nama kita menjadi nama yang baru. Menjadi anak Allah. Ido guarta. Gabe halak Kristen mahita targoar. Si huton Yesus Kristus. Alani bohado sasitongna parnguluon ni halak Kristen. Ala songona dipangido dison iko bicar do hati gorani. Jala hatuoni peko songo sulu-sulu na marsi korkor. Jala molo songo topi minggu pedihita iko saluhut bangso marnida hati goran. Dohot hamuliaun ni Jehovah. Di dia do boy tarida hati goran dohot hamuliaun ni Jehovah. Diganu pita naung majalo goarnai barido. Di dalam setiap pribadi kita yang sudah diselamatkan oleh Kristus. Di sanalah nyata kebenaran dan kemuliaan Tuhan.
asa molo suha-suha ni portibiope tarlumobi baca tarokon halak bata kate hamoraon hasangapon hagabioni ido suhatna na terpasu-pasu na terberkati alai hata ni debata dang di singolu ni akan aporsea alai di bagasan hati gorat di bana mangolu jala iko patuduhonon nado hamuliaon ni Jehovah di ganup hadiriona di ngoluna si gano pare idu na di igil ni debata di hita ke manginang di parsaurata di partikianon fokus kita bukan bagaimana supaya terlihat kaya sekalipun nunga di hita hamoraoni asa pitor nomor sare hita di hagabeon manang dia kahasang aponi alai idokon patuduhon hati goranido asa dang gabe suhak-suhak ni halak na jonok tu debata selalu kaya selalu jabatannya semakin meningkat selalu usahanya semakin berkembang selalu anak-anaknya termaranak merburu sikop-sikop bukan demikian ukurannya alai bohado ganup hita pribadi nang tinobus ni debata hati gorani kebenaran lah yang akan kita junjung hasit tonganido asa unang saya di chapter of halakate negara yang beragama itu banyak yang korupsi sotung Jepang itu ngata-ngata sekalipun kita punya kuasa sekalipun mungkin kita punya peluang untuk melakukan ini aledang di halau moho debatai molo peta bereng di daho maliak kita di parsangapi do halak namora boiba nama katai aladong sipatu ponna alai hata ni debata madokon dang tusina gabe fokus ni akan aporsea alai bohado ganup hadirionna iko patuduhon hamuliaon ni Tuhan taido namang yut musiaka manginang tabereng marhite hata ni debata molo tabereng do taringo tuguar na baron songon sahalak na marguar si Saulus ada orang so si huto Yesus ibana ilele ibana do kahala Kristeni alai dung di pau bade bata guarna baru imagabe si Paulus dung pe marguar honi ibana dia melakukan kebenaran dia memberitakan Injil kemuliaan Tuhan nyata lewat pribadinya nang targoar di bagasan goar na baru gabe halak Kristen akan naung ditobus ikon papataron nido hamuliaon ni debata ikut jujungon nado hati goran ikon siulahon nasitong do ibana dan gabe holam madokon kita pro kepada kebenaran tapi tidak mau mengambil bagian untuk menyatakan kebenaran ini. Tusido hita neng banonna akan naung majalo guarne baru naung tinobus ni debata. Tabereng mamusia akan manginang hata na pinasahat ni si Jesaya untuk tonga-tonga ni bangsa Israel laho patoguhon na sida do. Nang pe nung malua na sida ngadibuan sian habuangani alayadong do pe masalah siadopan di nasida nang penang salpu tahun 2024 ngasahat tu minggu patoluhonon nuaing i tahun 2025 dang boy tardok kita itur malua hita sian aka hamaolon sian aka persoalan siakan aka tantangan itong-atongan di pardalanan ni ngoluta adong dope siado patta ragam dope naso taboto akahana masa itong-atongan ni pardalanan ni ngoluta alai tabereng masongon hata ni debata di bagasan minggu sadarion dang di pasobu debata bangsonai sasadasa na ditadikoni gabe idokon nakaningan hasolowan ni rohan ni debata supaya dalam menjalani 2025 ini jangan ada yang merasa sendirian, kesepian, merasa sunyi sendiri,
So tungadong na makilalahon pujung sa sadaibana. Songon na sodong dongan. Ayah hape na diula bangsa tetap do di batu hode bata do holong ni rohanai. Dakola tu nasi da holong ni rohan de bata. Tu sudah hita doang manginang. Tu sudah hita nama kapor syaibana do holong ni rohanai. Dia selalu menanti kita. Asa rohita tu ibana. Pasahaton na di bagasa rohata pikirata pakirimota marhite tangyangta tuhadopan ni debata. Tabereng epistel tanah kandingani. Ido mujizat na parjolo na pinatupan ni Yesus mabahen aek gabe anggur. Tuhan sanggup melakukan itu. Tu bangsa nope bangsa Israelon. Tuhan sanggup melepaskan mereka dari bangsa lain. Na merasa terpuruk pehalaki, na merasa ditadi kode bata pehalaki, alai diurupi debatado, itu kudo. Bahkan Jesaya dangolei banasip, dia selalu menyampaikan berita pengharapan, berita kesukaan, supaya mereka kuat, supaya mereka diteguhkan, supaya mereka bertahan dan senantiasa setia kepada Tuhan. Karena memang kasih Tuhan itu balgado dang masohoti tuaka jolmana hina holonganna. Alani doka manginang songona uroko nakaningan itonga-tonga ni parsaurata madalani 2025. Sotungadong na murah-murah mago pakirimonna. Daku boto da mengikuti status-status Facebook terakhir ini banyak sekali kejadian-kejadian yang bunuh diri. Entah apa yang menjadi alasan mereka, menjadi putus asa lalu bunuh diri. Itu tidak sesuatu yang patut untuk dicontoh. Bohado rohata lahu mamereng akan nasi songoni. Apapun yang menjadi persoalan kita, jangan berputus asa. Meskipun kehidupan kita berbeda dari orang lain, atau mungkin orang yang kita kagumi, sekalipun kita sudah merasa usaha kita sudah jauh lebih besar, tapi kenapa masih belum tercapai? Sotung putus asa, jangan mau menyerah, jangan menjadi hilang harapan. Karena kita adalah umat yang sudah ditebus oleh Tuhan. Jangan merasa sendirian. Ada Tuhan yang senantiasa menemani kita dalam suka, dalam duka, dalam persoalan, dalam sakit penyakit, apapun yang menjadi persoalan dalam kehidupan kita. Tuhan senantiasa bersama-sama dengan kita. Kita yang merasa Tuhan jauh dari kita. HP anggo Tuhan nih, saya didongani dohita, saya dipaima dohita, saya makirim doi bana, asa tatangihon, hatana, suarana, ipardalanan nih ngoluta. Kalau dalam epistel kita Tuhan sanggup melakukan mujizat itu. Tapi gina akan dijami taupe Tuhan sanggup memulihkan bangsa Israel. Lalu bagaimana dengan kita? Kita punya Tuhan yang sama. Dia punya kuasa yang sama. Dia yang dahulu, sekarang dan selamanya juga sama. Dang mor wasona. Dang adong limit ni holong ni rohana. Asa unang adok kita na murah-murah madeli. Jangan mudah menyerah. Sekalipun sudah berulang-ulang berdoa, sekalipun sudah banyak usaha yang kita lakukan, sekalipun mungkin air mata kita boleh dikatakan kering, karena setiap hari menangis memohon kepada Tuhan. Sotung masohot pakirimot tamanginang. Jangan pernah pengharapan itu hilang, tetapi senantiasa berfokus kita kepada Tuhan. Bereng ibana parholong rohadoi. Andalkan Dia, berserahlah kepada Tuhan. Dia akan menolong kita, memberikan petunjuk dalam kehidupan kita. Jangan sampai kita menyerah terhadap persoalan apapun itu dalam kehidupan kita. Iko kita ada monang, dang persoalan ni monang. Anak ni debata hado hita, iko kita ada monang. Unang taloas si bolisi monang. Kitalah yang harus menang.
Tuhan mampu memulihkan kita dari kondisi lama kita, dari sesuatu memang yang membuat kita berbeban berat, karena kita sudah memiliki nama baru sebagai umat Kristen, pengikut Kristus yang sudah diselamatkan. Tuhan ada untuk kita. Mari senantiasa berpengharapan hanya kepada Dia. Apapun menjadi situasi kita, tidak ada keadaan yang tidak bisa diubahkan oleh Tuhan. Kita harus meyakini itu dalam kehidupan kita. Saya ada mengutip satu catatan dari yang bernama G. Wells. Dia mengatakan seperti ini tentang penderitaan. Penderitaan datang kepada kita bukan untuk membuat kita sedih, tetapi sadar. Bukan membuat kita menyesal, tetapi bijaksana. Pandang positif amanginang. Unang Peter merasa heraki dan paling marsitaonon di atas tanoon. Yang sudah menerima nama yang baru sebagai umat Kristen. Ikon lam ugogodo pos ni roha. Ikon lam ubalgado pakirimon. Kala di waktu-waktu yang lalu, dalam segala persoalan kehidupan, Tuhan menolong dan kita dilepaskan. Kenapa tidak dengan sekarang dan di waktu yang akan datang? Dia adalah Tuhan yang sama. Kita adalah umat yang dicintainya. Molo peritikion, kita merasa mungkin jauh dari Tuhan saat ini, tetapi Tuhan berjanji akan senantiasa membawa kita kembali kepada keselamatan, kepada kelepasan, kepada hidup yang penuh berkat melimpah yang daripada Dia. Senantiasalah kita menginang setia dan percaya kepada Tuhan kita. Idokotopi ini mingguta, bangsa-bangsa melihat kebenaran dan kemuliaan Tuhan. Saluhut bangsa marnida hati goran dohot hamuliaon ni Jehovah. Di Dia do berengon nya ka bangso-bangso. Hati goran dohot hamuliaon ni Jehovah. Di bagasan hadir ya todo. Ketika iman kita kuat, kita teguh, ketika kita menyatakan kebenaran, mengulahon na dengan nahobar tu hata ni debatai, di si mata rida hamuliaon ni Tuhani. Sotung sumurut hamuliaon ni. Sotung gabe mago. Karena ketika manusia jatuh ke dalam dosa, maka dia kehilangan kemuliaan Allah. Tapi karena ketika Yesus memberikan pengampunan itu, pendamaian itu, maka kemuliaan itu kembali dipulihkan. Nunga di bagasan hamuliaon di Jehovah ganu pribadita, tapa tuduho mayakang manginang songon aka nang tinubus ni debatahita. Tuhata mana perguiho kita mangulahon hatana. Amin martangiang mahita. Alea mang pardengkan bahasa mulia tadi hatam. Nako tangyo kami di parsoron nami di partikianon. Tuk doho pato pahon haluaon. Tuk doho pato pahon halongangon. Alani ahape nama sa ito ngatongan ni pardalanan ni ngulu nami. Nahudala ni hami. Pos roha nami. Ho napaparguwi ho kami. Napatukuhon ha porsyon nami. Jalan na mangalihon pagkirimon na mangulo kami. Tuk kami salhu na makamunang kuni. Gabi salhu manahumaliak kami. Marnida hati goran, dohot hamulionmu, marhiti ngulu nami kanup marsada-sada. Di partikianon hupasatame daging nang to dinami toho. Di sude hami ruas ni huriam na pungudison, nang nasubera marparsora dohot tami, nang nama dohoti parmingguno pe marhiti ibadah online. Asini roham mana saya totong payhuti-hut pardalanan ni ngulu nami, asa mardala kami hobar tulomon ni roham. Dia karuas ni huria malemang pardenggan bahasa nama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di bagasan saminggon nang tu tikinan nang robe asi roham lam tabay ay pason dohot kajang ni umur dinasida lam tabay nang akapaso-pasum itong-atongan ni rumah tangga pe lam tabay maholong ni roha nasyakoy. Dia karuas ni huriam pe na di bagasan parsahiton nang dia kapemulihan di partikianon seho manama daw ni nasida salhuna. Dia mana memang situa junjungan siregar pe di inang boru hasibuan nyonya raja guguk di inang boru manalu nyonya siburian dohot akan aso targuar hami ali Tuhan tutangamu mau pasa tami salhut ruas ni huriami pasu si panganon sinumon
nang parubatan na dalanan na sida, papos rohana sida, nahodo madongan na sida, jala balgado holong ni roham di na sida, asatu minggu marahi paso na sida, jala boy muse mangurutiaka ragam ni ulona. Nang disudiaka pakirimon nami, dia katangiang nami nang sakap nami pe, nakupasatame tonga-tonga ni bagas coromon, totonga lemang pardengan basa, marasine roha mai, marasine roha maho laho tu mangihon saluh nai, pos roha nami, pakirimon nami, saya patulusom mudai hobar tolong meni roham, di bangsa nami Indonesia pe, totongo pasatame tuho, ho nama ngarajai jala manggonggomi, sude aka pamareta nang aka masyarakat pe, di bagasan hada meo kami saluhna, maudu tia karare ning ulu namion makalason saluh taka pasu-pasum, itu ngatongani aka bangsa nami. Nang di huriam pe aka bibal papan baron, diragam nia kaulaun nanang sipatu paon nami, totong maho marhite to dimna badiai, mangaleon ahi pason gugo nang bisuk di hami saluhna, asa martu baganup aka ulaun nami tonga-tongan huriamon, hobar tuasi dohot tolong ni roham. Alea mang pardengkan basa, dinamulak bepen no kami siya tonga-tongan di bagas coromon, ramoti mahami saluhna, tiganup aka bagas nami be, nang tua kaingaran si tujuan nami be, dia kana mangruti parkarejuan nami be hame dari marsugot, totong madi bagasan hai pason, dohot lasne rohana syako, dia sude aka hame ruas ni huriam, totong ali Tuhan dayon nami hai pason hot kacang ni umur syako, lahu manguruti aka ari-ari ning ulu nami, ngoleate madi hoale mang pardengkan basa, mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amin. Tapasahat ma peliata manginang kuhut mahita marit di sian buku di nomor 75 ayat sada dohot udukna.
Peliata ale de bata amana mina di bano gijang hodo hararuan ni salhut selehon lehon na denggan dohot na sulibasa na mauliutus hupasata mi masian na lehon mi tuhami pilihan nami tuho sejalo may kaibab na hucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa parasya kami pilihanon pati bulhon harajan umlitongatongan ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalah mutadahami gudang ni silehol-lehom mi tuhami asalam gigir hami madok muliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya roh maharajaonmu, sesaut malomone roham di banua tongon songona di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesanam di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debata mabohina tuhita
Jala di pasar hon madamena tuto ditabe. Amen.